Rumah Panjai Kitai. Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ke sekali tu ba cherita Empulu tusun ti ke 57. Nyadi minggu nyin tadi kita udah mendingka cherita tu senentang nibung ke ngayap Empulu keterubah iya. Udah bekau iya ke dansak lalu danyung Bungai Nuing. Lebuh nibung ke ngayap nya, Neging seduai bini iya endang mimit pen nadai menemu nibung nya ngayap anak dara seduai iya. Amat jenak endar seduai melaki bini iya tinduk malam nya. Nyentuk ke utai nyau seguda kena duju nibung lebuh iya ke tedadang deju ke Bungai Nuing mimit tadi. Da seduai enda nemu sapa orang ke ngereja utai nya. Nyelai lebuh ai dani pagi nya dia deh neging ta lalu begau iya meda utai sebelah bilik nya tadi nyau betegaring sebelah tisi dinding oh sebelah tengah bilik nya dia. Lebuh iya nanya bini iya dia bini iya madah diri enda nemu. Mayau kini pia ku bini iya laban iya asai ke bisi ninga mayau berekak ba bilik sida iya malam nya. Nya meh neging ku cherita pedis ati iya. Taja pia sempat ga iya ngadu ke utai ke nyau betegaring sebelah bilik nya tadi. Iya ka kena peraka kena pansa iya. Udah nya dia iya lalu pansut keruai lalu nungkun ka api ba bedilang iya. Enda lama udah nya peda pansut gelabuk ari bilik iya sepiak. Udah nya seduai iya lalu sama berandau sambil ka bekindu nunga bedilang seduai iya tumu pagi nya. Pemulai nibung ke ngayap ngagai berdai pagi nya tadi dia iya lalu enda tinduk. Tak semina ngali kediri aja deruai. Nyepi mata iya ngagai tinduk dia nibung lalu angkat sereta lalu mulai kediri ngagai apai serui indai ba langkau sida iya rata din. Nyadi lebuh nya mensan iya ke ba bilik sepiak endang enda nemu utai nya nya tudah mensan tu tadi. Sigi ku maya dia meh nibung tinduk malam nya. Iya datai ba apai seruai indai iya dian hari pen kira ke baru dini hari mabu meh. Tumu nibung tu pulai ngayap kita ninga iya dah. Indai iya benung nanggar ke periuk baru deka berapi pagi nya. Apai iya agi tinduk. Enda nemu anak iya ke datai ari rumah. Nyangka laban iya ke agi lelak mega nya kini besimpan ke semua kereban sida ke deka dibai pindah pagi nya. Apu, tumu amat ti datai dom? Ku indai iya nanya Nibong. Eh, tumu. Mata enggai tinduk neh. Nyepi diri ke enggai tinduk aku lalu ngebu kediri pulai kitu. Pia ku Nibong nyaut indai iya. Taja pia, meda hari nya bedau tampak dia Nibong lalu ngali kediri ba peninduk iya empu. Kena berasai iya ke udah gali yen tadi. Tang nadai beleman ka nibung lalu tinduk. Lebuh iya tinduk nya tadi dia nibung tak bemimpi asai ke begulai enggau apai tuai orang siku. Orang nya asai ke dikelala asai ke enda. Apai tuai nya alu bejaku enggau Nibong. Pindah meh kita negi Nibong. Pia ku orang nya bejaku enggau iya dalam mimpi. Pendiau iya enda bagak tang meh berupai tusah endar ati da peda Nibong. Au pindah meh kami. Mayuh orang ari rumah panjai datai ne agi ngambi lalu nulung kami bebai ke utai siti dua iya ke bedau abis diangkut kemari enggau ensana. Pia ku Nibong nyaut apai tuai nya tadi. Enti pia badu meh kitai begulai agi deh ku orang tuai nya tadi weh. Nya sinu jaku iya. Ninga jaku orang nya tadi munyi nya dia Nibong enda munyi. Iya deka nyagam dalam ati iya din. Sapa orang nya ke bendar. Ari jaku orang nya ke madah kediri enda agi begulai enggau sida iya dia Nibong nguji deka ngelala apai tuai nya. Nibong lalu enda munyi dalam mimpi iya. Tang iya ka endar berati ke orang nya laban deka nemu sapa apai tuai nya tadi. Meda Nibong enda munyi lalu ka amat meda iya. Dia orang tuai nya lalu bejaku baru Aku nemu di Nibong. Deka ngelala sapa aku. Nuan lalu enda ngelala aku taja pan kitai lama udah begulai. Tang nya enda ngachau ga nya nibung. Pindah meh kita anang irau ka aku laban aku nemu ngidup kediri. Taja pan aku enda nyamai endar ti kita udah nadai ditu agi. Pia ke pai tuai nya weh. Enda kami lalu muai langkau tu deh. Kitu belama meh kami ila lebih agi aku empu. Ti di enda betah kami enggau kami pindah ngagai rumah panjai ke baruh kin. Awak ke kitai lalu begulai baka selama. Pia ku Nibong nyaut apai tuai nya tadi. Aku enda tau enggau kita pindah Nibong laban aku enda tau begulai enggau orang din. Orang ba rumah panjai enggai meda aku. Nya alai manah aku tak ngati kediri meh ditu. Aku empai ka madah ka sapa aku ngagai dei diatu. Enda lama agi udah kita nyau deka angkat pindah ke rumah kin. Baru dei nemu sapa aku. Nyadi pesan aku nibung. Ti nuan bisi rembus kitu ila. Maya nuan ke pejalai sebelah tanah. Di tau nyebut lalu ngangau ke nama aku. Bisi aku datai. Dani dini bung. Ari nya ka kerebak tawas. Sida iya di neging baru nyendia kediri nya deka nurun ari baruh nyin mansang ngagai kita kitu. Pia ko tuai nyuai. Nibung enda sempat agi berandau enggau iya laban orang nya tadi lalu nyeging iya lalu ngujung ke nibung nya palu tedani. Ari maya nya sigi nyau ke rebak tawas. Taja iya udah dani tang bedau agi angkat. Iya agi gali berunding ke mimpi iya nya tadi lalu nguji deka nemu sapa. Orang tuai nya ke betemu enggau iya dalam mimpi. Sapa enda kini orang nya. Iya madah ka aku deka nemu iya udah ka angkat pindah negi. Pia ku Nyibong bejaku dalam ati iya din. Utai ke nyelai endar mega ukai semina Nibong aja ke bemimpi betemu enggau orang tuai nya tadi. Tang tuba apai Nibong pan sama mega. Bemimpi. Tak sebaka-baka endar baka enggi nibung nya tadi. Nya alai lebuh iya dani pagi nya tuba pan nyau baka nibung mega iya semampai berundingka sapa orang ke bendar. Ya. Uji ku nanya kita diatu au bala peninga sapa ari pemayuh kita ke benung mendingka aku becherita tu. Nemu nyangka tauka nyagam dalam ati kita din sapa orang tuai nya au. Ok. Aku ka meda uhh pengelandik kita nya tadi nguji ngabas dalam ati kita din. Andu ka jelu ka ya ok. Aku majak ke cherita tu kujung agi neh. Au pagi nya tumu lungga berenah makai pagi. Lebuh betunga makai nya dia dituba lalu ngenang mimpi iya ngagai nibung seruai indai iya. Ninga apai nusi mimpi iya tak sebaka bendar enggau enggi iya dia nibung pen lalu enda bemunyi. Amat jelahi meh mimpi kami dua apai tu. Tang betul sama enggau pangan diri. Sapa enda murang enggau kenuai betemu nya. Lagi meda iya tentu iya ngayan kediri lebuh kami angkat bejalai ninggal ke langkau tu lagi. Pia ku ati nibung aaa diatu kitai ninggal ka sida nibung enda lama ngambi sesempa rampang pinang. Tinggal ka kitai setangkal gigi tangga kena peraka kelambang singkang. Kitai ngenang sida neging serumah ke deka angkat ari rumah ngambi sida tuba pindah sehari nya. Sida ti deka ngambi sida tuba pindah nya tadi endang udah dikaum ke sida dulu nya. Orang ti ngambi kin bala sida ke lelaki aja semina bisi dua tiga iku sida ke indu. Indu mayuh diasuh tinggal da rumah laban ngambi ke bisi bepanduk ke pemakai lalu bisi bebela. Nya alai kebuah sida enda da bai mayuh ngagai sida tuba kian ke. Pia mega sida ke laki pan mayuh mega diasuh tinggal ngambi ke bisi begiga ke lauk. Baka sida upa enggau munuh babi. Nyadi babi ke dibunuh nya babi neging laban ne iya udah semaya ne sapa orang tema ke lanji tujuh pasu nya kemari sigi deka diupah iya enggau babi siku. Nya alai laban nibung ka udah ulih ngema lanji nya. Dia babi ke disemaya ke iya lalu diasuh neging bunuh maya sida nibung ke pindah. Nya alai sida ke lelaki ngemayuh nya sida iya tinggal ngemayuh nya ke sida iya nya tadi enggau ngambi kereban pesaka reta utai sida tuba ba langkau sida dia. Neging enggau bala iya tumu bendar angkat ngejang ke rumah sida iya laban ne enggai ninga burung ku jaku. Nyadi tu tadi endang iya ari asuh megung laban megung tu ketuai burung sida iya. Iya tu ngatur semua utai ke bisi bekaul enggau pasal pengarap. Atur lalu kereja pengawa lebuh sida ke pindah nya ke bisi besangkut paut enggau burung. Sida ke mansang ngambi sida tuba endang chukup bebaik ke bebendai enggau engkerumung ngambi ke bisi dipalu sida iya semanjai jalai udah sida iya ngejangka langkau sida tuba alah nyu datai di rumah panjai. Sida sebuat datai ba langkau tuba tu kira pemanah iya hari baru deka ke rebak tawas. Sereta bala datai sida iya pan lalu berandau ke atur ke kena sida iya angkat enggau. Lebuh sedai nuntung ba kaki tangga ba rumah panjai din agi. Semua keresa enggau kereban iya ke deka dibai pagi nya endang nadai mayuh laban ne utai ke endang enda dibai endang udah abis diangkut magang dulu agi ari nya. Utai tupi baka sa babi, sa manuk bisi nya da bai bisi ga tinggal laban daging ka udah nyendia ka babi da kena nyambut penatai sida iya enggau kelauk sida iya dia babi enda da bai sida iya. Ila bisi maya nguna babi nya baru ngambi iya pia meko sida iya bejaku. Nya alai sida iya tadi nadai ati ka mai babi nya pindah ke baruh kian. Manok pan pia ga bisi nya dibai siku dua bisi nya mega nya ditinggal ka. Ni udok kita nadai ayan deh. Pia ku Labuk nanya Tuba. Nai, amai ke neh. Nama ita nadai ayan kenyau ari lemai kemari. Pagi tu nadai ga meda iya, pia ku Tuba. Nya meh aku ka meri iya makai lemai kemari nadai ga iya ayan. Pagi tu nadai ga meda iya. Dini enda malai pulau nya, pia ku Lungga bejaku. Nadai iya kala bansa nya ngelama tu, pia ku Lungga. Ji kumbai dum, pia ku Tuba bejaku enggau Nibong. Amat nya uchu. Udok enda tau tinggal ka kitai lebuh orang laban orang menua nya sigi begulai enggau kitai. Nya alai kini-kini kitai mindah. Lebih agi nya pindah baka tu udok sigi da bai mali ke orang tuai kitai ninggal ke udok. Pia ko Megong bejaku enggau Nibong. Ninga nya Dia nibung lalu pansut ke tanju ngumbai udok sida iya ke benama Pulau. Pulau, Pulau. Oh Pulau, dini deh Pulau? Pia ku nibung ngangau lebuh iya nyu pansut ke tanju. Udah beberapa kali nibung ke rerauh ngumbai Pulau tang Pulau lalu nadai ayan. Kini enda meh pulau nya. Enda temu penunga. Pia ku Nibong. Enggai enda maya kitai ke deka pindah ke iya. Nadai ayan lesap, nadai temu penunga. Ku Nibong mutap kepuas iya ke ngangau ke pulau nya ditanju dia. Nyepi pulau nya tadi lalu nadai ayan. Taja pan Nibong tu bendar amat ngangau ke iya ngumbai iya, dia Nibong nya lalu mulai kediri ke dalam langkau. Datai ba mua langkau dia iya nya nuduk kediri nyendi aya iya labuk. Lebuh ke duduk nya tadi mua iya semampai merening ke tanju ke nyangka pulau nya tadi bisi niki ari tanah nyin udah ke kumbai iya tadi pia ku ati iya. Kati enti iya tak nadai pulai negi deh. Nalah ga kitai nyenyu rindang diri nganti iya. Pia ku Tuba bejaku. Nya migat ti nitihka cherita orang tuai menya. Sigi enda tau deh tinggalka kitai meh udok. Ti kitai nya pindah. Bakang kita tu laban iya ke nadai ayan ditu. Enda mega aku nemu. Ti kitai enda tanti ke iya ka penda kitai nya mupuk ne agi. Kitai enda tau enda datai da rumah din sebedau tengah hari. Pia ku Negong bejaku utai Megong bejaku baru. Nyadi orang bukai sama enda munyi. Nyau ke lama-lama nibung ke merening ke tanju dia iya merening ngagai tugung kayu api iya ke udah derepik iya. Ditugungka ba sukut tanju lalu debap enggau kajang ke selalu kena sida iya ngebap tikai perampan da tanju da din. Nyadi tikai perampan jan tadi kekadang lebuh maya sida nyambi padi dah nya baru orang nya ngerembai ke tikai perampan nya. Kepuas iya ke merening ngagai kayu iya ke debab ngena kajang nya tadi. Dia iya meda tisi kajang nyata ke kebun. Meda nya ke kebun dia iya lalu angkat. Lebuh ke angkat nya tadi nya baru iya tepeda ka iku pulau bisi pansut mimi ari ujung kajang nya tadi. Iya perlu buka guai ne mansang ke iya. Datai ba kajang nya iya perlu ngangkat ke punggang kajang nya peda iya tak pulau ningkap ba tisi kayu ke udah nerepik iya nya tadi. Enda ke kebun. Mata iya ke genung merening nibung. Apu ditu alai dei ne pulau. Sigi di beduan kami enda pansut lebuh kami ngiga ti ngangau ke ti tadi. Pia ku nibung bejaku enggau pulau. Pulau enda ke kebun. Kelama pulau nya tadi nyau gegaring merening nibung dia tang iya sigi nadai ke kebun mimit mata iya aja ke merening nibung. Lapa deh pulau. Nama pemedis ende deh. Kitai pindah sehari tu. Nyau ka angkat tu. Agi nganti deh ke laban deh nyen enda tau tinggal ka ku aki megong. Nya kami agi nganti deh tu. Pia ku nibung pulau sigi lalu enda ke kebun. Iya sigi baka ke sakit. Tak lembut pendiau pulau tu tadi. Makin ibung tu nguji deka nanya iya, makin gamal pulau nya majak lembut. Mata iya lalu pejam enda merening ibung agi. Meda baka nya, dia nibung lalu nanggung pulau. Da tanggung iya pulau enda ngelaban. Enda kekebut enda engkuda. Meda pulau nya nyau lembut endar dia nibung lalu narit kajang iya ke kena ngebap kayu api nya tadi. Lalu ngengkah ke pulau ba kajang nya baru sereta iya. Dengkah ke nibung ba kajang nya singin. Dia pulau sigi lalu enda memunyi. Enda ke engkebut tang engketut. Mata iya enda enchelak agi. Meda pulau nya bansa nya, nibung lalu nguji ngalih-ngalih ke iya lalu nyebut nama iya. Pulau, pulau. Lapa adi pulau? Ku nibung weh sambil negu iya sambil murus iya. Anang ke iya nemu kebut agi. Mata iya deh enda enchelak. Tubuh iya nya tadi ku jerita ne nyau lembut endar. Meda baka nya dia nibung lalu ngama seput iya. Sepi deh seput iya udah nadai agi. Nibuh lalu enda munyi sambil jari iya megai tubuh pulau. Labuh ai mata nibung. Nyabak kukui iya ke benama pulau nya tadi mati mutuska seput iya ba mua iya dia. Nyentuk memimpi nibung seduai apai iya malam nya. Udah nya baru nibung nyau tingat ke jaku orang tuai nya. Dalam mimpi iya neh. Diatu enda ibuh nuan nemu sapa aku. Udah kita nyau deka angkat pindah negi baru deh nemu sapa aku. Pia ku orang tuai nya bejaku enggau nibung dalam mimpi iya. Tuba pan baka nya mega mimpi seduai menyanak iya endang tak sebaka-baka. Enda meh aku nemu nuan. Bangat nyau betemu enggau aku baka tu. Pia ku nibung nyau datai ke ba alam mimpi aku betemu enggau nuan pulau. Nadai ku enggau iya meh. Enti ku udah madah kediri enda enggau kami pindah. Ditu mega di nyaga utai kitai ditu. Pia ku nibung weh sida ke dalam langkau nya pansut tanju magang. Sama sinu sida iya meda nibung tadi ke nyau nyabak meda udok iya ke mati ketegal ke enggai enggau sida iya angkat pindah. Udah nya baru Nibong lalu nusi mimpi iya ngagai semua sida ke dia. Ninga nya apai iya tuba pen lalu madah kediri sama mega sebaka mimpi enggau Nibong. Lama sida sebuat enda memunyi meda utai bangai nyelai enda reti nya. Bangkai pulau lalu debap sida iya ngena kajang nya tadi. Udah nya sida lalu pulai ke dalam langkau semua sida ke pansut tanju tadi. Udah sida sampal duduk dia sida lalu betanya enggau pangan diri pasal pemarai pulau nya tadi. Sida iya ngasaika pemarai pulau nya nyau nyadika burung sida tuba ke deka pindah. Tanya siku tanya siku nadai ga sida iya nya tadi entu nyemetak madahka reti pemarai pulau nya. Nama reti burung nya. Nya alai nyau kelama baru megung bejaku sida ke dia nya nadai ngenuai megung nya indah emparan deh jauh biak ari iya. Megung tu menya endang sigi nemu mayuh macam iya pasal burung iya ke temu iya ba pengidup kitai mensia. Nyadi ku penemu megung tu tadi laban pulau tu mati senutuk enggau kitai ke deka angkat pindah. Nya alai nya kebuah iya kelalu nyadi ke burung. Burung tu manah anang irau kita. Kebuah aku ngumbai iya manah laban sebedau iya mati seduai menyanak sama udah bisi mimpi ke sebaka-baka. Iya endang udah madah kediri enggai enggau kita pindah. Iya ka tinggal ditu. Kitai udah nemu nama kebuah iya nya mati pagi tu. Kebuah iya manah Pulau Mati nyerumba sida iga tuba ke deka pindah. Nya nunjukka kitai enda mudah mati ba menua orang. Tang mati-mati pen kitai nya tadi sigi ba menua diri empu. Nya alai ba penemu aku kita anang irau ka pemarai pulau tu pulai ka penyai tauka enda manah. Taja iya pia kitai anang ngelengka ka pulau tu pia aja enda dintu enda diadu ka kitai. Laban iya endang udah madah pulau tu ukai udok sengapa. Iya tu udok ke berantu. Iya enda tau enda diajung tumbak ke ba endur ngimbai langkau kita tu ngena piring lima. Tinggal ke baya bekal ke berau ngambi ke iya nemu diri dikibuh ke kita dibasa kita. Pia ko Megong weh bejaku. Ninga ajar Megong nya tadi sida ke bukai sa neging sa labuk sida jenau sama enda memunyi. Nai ti pia adu ke dia meh. Ngai kari tu nyu laun agi. Pia ku labuk. Ninga nya lalu kenanas ke tudah lunggak tu tadi weh ngulihka rengka piring baru. Nasit ga agi bisi laluh rengka iya ke chukup dikena sida iya ngaduka piring pemarai pulau nya deh. Pulau ku cherita lalu ditumbak ke sida iya ari atas rumah ngimbai pun uhh temedak sekayu. Bangkai iya lalu dibalut sida enggau kajang iya ke dikena sida iya nudung kayu api ke alai iya nya belalai nadai ayan dua hari ke udah. Temawai sida tuba ba endur nya suba lalu digaga sida iya nama Temawai Pulau. Kena sida iya ngingatka udok sida ke benama Pulau ke parai dia ketegal ke enggai nitih ke sida iya pindah ngagai rumah panjai. Nyadi pulau tu dah udah iya ke parai iya tu nya amat berantu ku orang. Berantu endar iya. Dalam mimpi nibung lebuh iya ke madah kediri nya enggai enggau pindah. Dia iya madah ke nibung semampai deka enggau iya enti nyema pulau tu ngangau tauka ngumbai iya lebuh nibung ke bejalai ke dalam babas mansa endur sida ke numbak ke iya nya. Tang udah nya ku cherita ukai semina nibung aja ke selalu ngangau tauka ngumbai pulau tu enti sida iya bejalai ke babas. Tak sebarang sida serumah. Asal sida iya nyebut nama diri lalu madah kediri nya serumah enggau sida tuba tauka nibung. Pulau tu sigi selalu enggau orang nya bejalai dalam kampung semengat iya. Taja tubuh iya nya enda dipeda, ku cherita. Tang iya nya Tau nunjuk ke sida jalai nyadi malin sida iya lebuh maya sida iya nya nyau ka kada nya tesat enda tetemu ke kini ke pemulai jalai. Nyadi pulau tu sigi enggau sida iya bejalai dalam kampung taja tubuh iya nadai dipeda. Iya kesuah agi ku orang kelia ne iya selalu madah ke jalai mulai kediri mung aku tadi enti orang nya tesat enda nemu jalai pulai. Nyawa iya bisi da dinga tubuh iya nadai da peda sekali ke iya nya munyi ke nyalak tauka iya nya melung au iya ngangau ke orang nya tadi nunjuk ke tunga kini menua. Nya mah penyelai cherita pasal pulau tu udok sida nibung kandang lama udah ditupi sida iya kenyau ari mit udok tu suba. Nya alai tusun pengingat tuai kitai ba iya ke 57 tu ngetu ditu kitai au sinu ati aku meh nitih ai mata tadi dah. Lebuh uhh ngenang pemarai tudah pulau tu lebih agi baka ku empu undang ka maya muduh. Kenyau ari munya munya ne nyentuk ke diatu pan agi mega ka rindu begulai baya muduh. Ok naka tu dulu kitai uhh bala mayuh nganti kitai ke penemu baru ba tusun ke 58. Empa dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ka jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai ku kemiau ukai mungkal, ukai nanjal, ukai muntang, ukai nengkebang tang bisi repurih, bisi repantih, bisi titi, bisi retali, bisi rechuan, bisi teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi, charik lebung batik ganti lebung petani, padam bulan ganti matari, chah kawah ganti kuali, parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Kita nembiak anang guai raga. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas Tegung laka bejuluk tegung Remaung sana Bujang lelang Tampak rita Tegung remaung panggau Bujang lelang mali diau. Oh, sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelamai deh. Oh, tu bisi. Kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya tungai tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta anak mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 endang sapa nyengena ini indah lalu tulu sekalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kita.